le majik ayu majik na mar ngapa pen goit yana majik nga ko himen ko para bayit ha utrai Jisu Christ u Jisu yalam ingin mendakas ni sha Ka Jingngeit ka bangi iwe pa iwe ni deban yomad na u Jisu ha ka jingim ka jongi u Jisu udang hikai yani de lemba ka jinyamad ya ka jingit jongu ngila ban penim yalate ban penskautu ya ka jingkardor jang ka jingit ban ka jingkardor jang ka jingmap ikipop u Jisu ubu hakama jongi u Simon bar ka kende kabalong ka nompop bashir kane u Simon ula kots nga ba ya Jisu Henry shimla pendat ya ka reti ya ka rukom balle ya kinongwan jingo hayi shimla sait ya ka kejajong Jisu shimla pensle ya Jisu shimla piam ya Jisu shimla dok ya Jisu shimla peni kano kadak jongka jingid ha Jisu namaru long ubapahu kaspa ula kots no bayaw ka jingdumu jongka jingkots no balase banyo burom hagadagas non banong pe Jisu ula wan bam haying jongo Simon ka jingdumu jongo kalaban long ba kibri kikran ba ya wo Simon badunion nam ka burom namaru Jisu ladan ke nam ka burom keleng te kat uni unongnya tolupa namaru kenya unongnya tolupa ula ong rukumne lada ulong nongnya tolupa ude bantip ba kakende kabakum no kala kataya kabamun ya ka jingdip jongo Simon kala kutshano kala poisha kaput nongnya tolupa palat ya ka nongnya tolupa umpat don jingti bunsin ya ka jingdip jongi ya Jisu kalong kumkane palat ya ka nongnya tolupa palat ya ka nongleh kampala ngide ban stang ban idiawu ublay jongi habang stang ban id bad pet ya Jisu kumublay jongi hangta sa stang ban le ya ki kamba karaw haga jingim jongi Henry Bonsi haga Jingduwai jongi ni tur ya Jisu ni duwai hakama jongu kumbang itu shakinong le magic Bonsi ni pan ya Jisu le magic haga jingim jonga le magic ayu magic na marngapa pen goit yana magic nga duk penrius pa yana magic ngalong ka baduna krakot pelong bastard yana tik don bon ki nongle magic nongle jadu nongle mantra ki balaban leru kum ki degi kam don robon ki beri ki batur kum kita ki beri te hatto ni kane ya Jisu kum magician dada ni kane ya Jisu kum magician nginum yo jingir nawo nginum yo jimpenin ngim yo jimma pro yekipop Henry habangas ngistang ban idia Jisu wadia Jisu persyang benti jilliu ya kata ka jingede ka bangidon badu belai handa ka kambala ka jia kaya ka kambala bakarau ka bangidon kam haga jingim jongi ban ma biki pop palat ya ka jingma pom don kino kambala ki kambala ka bangyam madha ka balang kalong ka jingma biki pop ya ka kambala ka bangyam madha Jisu kalong jinglai luwi na ka pop namar ka parte kalaban terwaya ni bon ke baro kaspa kanam ka burro ka jing babriyo leseng itabon ke baro nilaban lang babriyo ya ka jingdon jingem babon jay nilaban yo parte ka terwaya kene baro Henry ka parte kam laban terwa jingma te kaya ka kampal la bakarao kabau Jisu la balle na kabinda jongi haga jingim ban mapikip ondon mano balaban pelai ludi ni nakapop light no Jisu Christ minda u Simon umpat semautu ya kane wadlada baulong rispa umpat semautu
War lada ba ulang ubru ba pauna umbat sngotu. Ula kod ya Jisu ban bam. Nama ropahu. Buon gebru ki kod ya Jisu hagane ka du. Let's say kod ing Jisu nagabinda kane. Banyo burong. Ban kod ya lada ngalong kristan. Let's say nagabinda kaspa. Kumbangala nagabinda ka Jingkoi. Henry. Jisu uwadia no pa. Wad haba ushang haying jung Simon uwadia no. Shimla wadia Simon. Ula wad ya kaneka kende nongpop. Jisu ulang uba wad ya ki nongpop hapadeng ki beri badan buram hakaperte. Jisu wad ya ki beri bakoloi ben pendrit ya lade hakamajongu. Jisu wad ya ki beri basaram. Minda habangi shimenda ekamas yano Jisu pe ya ki nongpop. Henry kadon kawe ke jingma ya ki nongpop hapadeng jongi. Ni ki nongpop ni penya nujor yalade but ki para nongpop. Ni penya nujor yalade but ki para brio but ni ongkom no ngalong kambashibun benya uto. Ne kato. Ne habangi don ki pop ni ongkom no ni panjimud na ki brio pe ke jinglong jonga kalang komne nga bon mut ki kon ulo ula pes ngan le kom no ngan shong no da ba do we pa ngan shong klim no bale ni habang ni shong klim rungi pensan ya ka pop jongi da bang kom no de ban pensan pen rambai ki kon ban sa ki kon ngadon kam ya uni ubriu kabang mut hanno don Jisu hakane ka jimper ka jongi habanga ngalepo ban kershan ya Ka Iing Ka Sem. Ngashong kumne nagabinda kikul. Ngalepo nagabinda benyo jinyada. Ladang amdon uburiyo badnya nada amdon kaburiyo te ngale kumno ke jingkwa jong kadok kepalad ke. Ko himen ko para pet ya ke jinglong arsab jong ini. Ni kod ya Jisu kawe ke dia. Habangi leisha yimane ngi kod ya Jisu. Habade ka por duwai ni duwai shirken. Palat ya ka Jingduwai nyong kumno Jisu. Pisa hannehi hayimane haka Jingduwai haka duwan. Wadnum wan turno Shaka Ka Maria Theisotti haka Jingdia jonga. Wadnum wan tur Shaka jaka tre jonga. Wadnum wan pay habang adon bat ki paralo. Ngan lekat bamon. Henry pishongkop haka duwan. Jong Ka Iing. Kane ka de ka jinglong arsa. Tikai ka bejia ni pingsan ya ki pop baro. Ko himen ko para habangi ngop haka pop, habangi don ki pop, yano ngi de benpe. Yau Simon ya ki baris pasa udong ki ba jimut yani. Ne mani ki father lese ki piwan wood hakamat ki father kin ongkom no. O kong pibun ki jinge mo, pi jinjar palat mo, pi pang mo. Kam lele ya ka pop ladanga ong kumne pins ngohun kam mendoy ladanga ong shis pasindru kong kam lele ka pop jobi pi haben snap now Jisu pi haben snap now Jisu kili ya Jisu ladanga le kumne kalong ka pop ne em wanum pancing mut na ke beri Shaphang ka pop kili ya Jisu ladanga le kumne nganyo ayu Jisu Ladang ngaim kumne hatot ka Sngewbha ya me. Lada pi Sngewbha ya baro kinong shnang jumpi kam mendoy. Lada pimlaban Sngewbha ya Jisu. Kane ka kende kalale ya kane. Kane ka kende kalawan siya Jisu. Kala kam shimla peit ya Simon, kam shimla peit ya babon mut ki briki shong hangdong. Lara ka panjim mo na kita ki kan jiayu kan sa hangdohi kanum yo ban man tu shau Jisu. Henry kam shimla peit yano. Haba ya debat ka pop wat num panjim mut na ki ve panjim mut na uta ubadon ka bor ban ma pi pop chupi. Kane ka de jimpakala jambun mut ki kun te na kata ka daw ni ngop chingop ha ka pop. Nimjo pan jingmut nauta ubade banai jingmut yang Shaphang ka pop. Ni pan jingmut na kiberiu bamdon jingtip bamdon jingtyat te plan Shaphang ka pop. Te kalau balong kumno
Bakane ka kende kalawan jarja, kalawan yang hajani Jisu, kalastang baniam, kala pensai di ke jajong daki umat ya ki poba shislam jonga, kala jao shi jao, bad kala nyad iya ka jajong daki nyukli, bad kala te ya ke Jingduwai. Kam shimla sange kala da shidda ya ka ke jajong Jisu namar kala ya kendo Jingngeit. Kala yoi ya ka kijat badon buram. Hado minda haga jingim jonga kam shimla yoi ya ka kijat jongno badon buram. Kala yoi tangi kijat batingit ya ka pop. Henry ha kata ka por. Kala yoi ya ka kijat kam don pop. Pangu Jisu don ke kijat klan don pop. Ya ke beriu baro ki bawan tur syapi kilong ki batingit ya ka pop. Habakala yoi ya ka kijat bam don pop. Kam shimla banido ya kata ka kijat. Bar kala da shidda. Kala telut baro na dong shadong. Ya ka jimba beriu jongga ya ka sniu. Kana benda ki kinde ka bangkong san. Kala IT. Narabendau Jisu. Ka Jingduwai. Lese da ke Jingduwai kala kring bad kala kro kala penchoy bun ki beriu. Minta kala telut. Ka kaspa jongga baro kalong ka Jingduwai. Kala telut. Nangda kala pindem. Uno uba koloi ban pendem hakamatu Jisu ku Jisu in gendriu syajron. Lada manga ban matpi ni koloi ban pendem ya lada hakamatu Jisu un serai ni syajron. Tambanya kiwai. Ko himen ko para tungin tuai. Wad nung pengsani ki po peit yau Jisu keleu Jisu. Hato kanega jingim kabanga im kalang kabadeni yang hakamatu jame. Wad nung keleu ki beriu. Ko trai Jisu kerkoyangi. Pen kuit yangi, pen slay yangi, bangin dup smutu ya kapal, bangin dup isher hem yami. Yani aro ya utrai Jisu Christ.